Moje gripy to Dartmoor Rods. Moje hamulce wraz z tarczami to same Shimano'chy. Moja kierownica i mostek to Giant Connect. Mój amortyzator to RockShox Sector 140 skoku. Moje opony to Schwable Magic Mary. Moja rama to Giant Trans z 2014 roku. Mój damper to RockShox Monarch. Moje pedały to Dartmoor Stream. Moja przerzutka to Shimano Deore. Moja zębatka to Dartmoor Trail.